barandai yo. Ayo. Dalam imajinasi ambo, impian ambo mungkin itu kuaik tu. Iyo, tu. Ah, kalau kau nampak dengan tu cek pulau. Sabab ambo di Makkah tu, di Madinah tu, bausaho sumbayang tiok wakatu di Raudhah, di dapek iyo kandang awak sinan. Ambo dari mutawi cek pulau bintang tu dari sinan, tak, tak. Ambo tak tahu, inti tahu deh tu. Mutawi jamaah tu boleh di hotel, kau ini, ah, ini. Sosok apa ya? Tadi yang ini dah mulai mati lah. Dia pun tujuan ni, dia dulu, baik buka itu lah. Kau kalau musibah macam nunggu, sajak tua nunggu, Allah mantap salah. Ilang surang tu, gede. Nunggu gede, ilang kau, eh. Tunggu siko cerai lagi, eh. Kama cari? Ah, takana tu bunuh diri musibah. Mula lo, bukan itu cari lo. Tu dah masuk lo, masuk lo. Jago lo, baik mandi, bau dua. Jago mandi, bau dua. Mulai lo, Allahumma antas salam wa minkas salam. Tolong tipu, eh, di sana ada dua, eh. Tibo rumah ado tu, pulang baliak tangkok dek polisi tu. Tangkok dah bunyi dari, pakai duit dah. Jadi, duit masyarakat, misalnya, kau dah duit masyarakat, dah ganti lo. Ah, dia dah minta ganti lo, lah masyarakat, palu dah pay dia. Ah, ya. Di mana ko? Indak manyarupai urang kapia ko. Indak manyarupai Hindu ko. Hati-hati anda. Mamanggang kumayan dek urang kafir, dek urang Hindu, gunonyo tu manyaru arawah dewa, dek arawah manyaru para dewa Siwa, dewa sagalo, dewa matohari, dewa bulan, dewa angin, dewa rajaki. Ah, tu gunonyo mamanggang kumayan. Itu urang Hindu mamanggang kumayan. Awak mamanggang kumayan, baa caro itu manyaru dewa Hindu, kan? Arwah yang manyaru arwah Rasul Habib Mustafa Muhammad. Maka sajo itu, dasarnyo cari awak dalam sebuah kitab yang merek kitab Syifaul Qulub yang ditulis oleh guru kami di Nabi Muhammad tu ma nan alim kato dek awak pado Burhanuddin? Ma nan santiang pado Inyiak Burhanuddin? Ndak tajawab dek awak tu, ayo, Pak, ni. Wahai sanak, Nabi Muhammad tu kiro-kiro awak ma nan santiang pado Inyiak Syekh Burhanuddin? Santiang Nabi Muhammad. Lah, oi, Syekh Burhanuddin tu kato awak ma nan santiang pado nan paja mangecek bid'ah? Nan mangecek mangkubayan bid'ah, mangecek mangkubayan haram, kiro-kiro Inyiak Syekh ma nan santiang pado urang mangecek haram kini? Awak picayo ka Inyiak Syekh tu ka paja nan sasek ko? Hati-hati sanak, ambo ndak malokasikan urang nyo. Cuma kalau ado urang nan manudiang, ambo bagai punyo prinsip berdakwah, Bapak Ibu, ndak akan pernah mamburuakan dakwah urang. Cuma ambo akan managuakan apo nan dibuek dek guru, nan diajarkan dek guru pesantren, Bapak Ibu. Waduh, dia, apo dibuek-buek ah? Nan kamu sasalahan, tapi baa karajo kami basalahan. Muruih maliki disalahan, muruih haji disalahan, mampek kubah macam disalahan. Caliak lah, itu partamo, Al-Fatihah, bapahalo badoso? Batua, beko Qul Huwallah tigo kali, bapahalo badoso? Qul Huwallah, Qul A'udzu Birabbil Nas, bapahalo badoso? Sampai badoa, Bapak Ibu, batahlil, la ilaha illallah, bapahalo badoso? Alhamdulillah, di akun Facebook, tahlilan haram. Di tujuannyo kan manyuruah urang baranti dari Allah. Asiang-asiang. Tapi alhamdulillah, di sana khususnyo Koto Baru, yang kami akan banggakan ini, Bapak Ibu, wirid nan ditiru dek urang lain, wirid nagari nan ditiru dek nagari lain. Oh, salat berjamaah, Bapak Ibu, rami ditiru dek nagari lain. Kenapa? Ada gagasan pemikiran ulama dan pemimpin nagari. Itulah untungnya kita di nagari Koto Baru ko, ulama dan pemerintah satu, dan pemuda masyarakat umum menyatu. Itu lah gunonya. Jadi, kalau ungku jo wali lah basajapan, basajapan, ya, ungku ka surau wali ka lapau, ah, tu pandai wali tu. Wali. Nah, wang ini sampai baliak, ini wadah, ka surau dah. Ka surau lah, oh, ka tunggu je, lapau. Rancak tu ya. Surau, lapau kan, artinyo. Ka surau lah, udah itu, kuman bisuaknyo mungkin tibo, yo, mungkin lah, ka tunggu je, lapau. Astagfirullah. Baliak ko pagi di tunggu je, ini. Dah, dah, mayang subuah dah. Pada tangan luar tu. Nampak tu dia pun lalok, eh. Itu apa sama tu? Kalau ndak samo-samo cuma samo ka surau. Mungkin di balik, pada perjamuan, kita kata cek. Ambo pernah kata, dek, maaf ya, dek romantis di rumah tangga kami, ya. Ambo kalau pulang Islamiyah tu, kalau ambo dari Batusangkar atau di Pasaman Barat atau Timur tu, ambo tu rumah Serampek, walaupun pakai supir, ndak pakai supir pun, bos sampai ka rumah singgah lo, belum makan nasi goreng, dek, ndak malu. Tibo rumah jam 3. Dek sayangnyo bini, jam 3 tibo rumah, jam 5 kali jagoan dek bini lah. Baru mulai takaruah lalu laki tu. Lah sudah lo, siang subuah tu tak tahu jagoan rumah tu. Lah kali jagoan nak tega, tega dek ibo, dek sayang nak tentu dek dah. Awak taselak dah sama tujuah. Tu lah tagak tu, iyo, jangan lah, lah, panek. Jam 7 tu jago. Ma, ambo ndak bamama, kiro-kiro rumah ambo tu namonyo Rahma. Allah, Allah, Allah. Barang tu, Pak. Usaha barang tu, Pak. Yo ka bajalan lagi, Pak. Tapi kalau laki sudah, ya, Pak. Ambo ndak. tingga siang gaek ko di koto. Lah jam 8 jago sumbayang. Oi. Kuih tu tingga jam. Sobok bini nan tingga rumah si Weko, sobok bini nan tingga rumah Tuanku Muhammad Ali. Bawatan. Bakuih dah, itu dah Tuanku. Ditaga sumbayang, sumbayang bini, sumbayang anak, aduh, bisa lah tapingga sumbayang. Dak lamo mah tu dia mamikia. Wah, balik ka pernah wang, wah, ini kan rumah si anu, kata. Si anu tu sangenek dia dongkai bini lagi. Anu tu sangenek dia suruh dak kasapuan kali dia, ah, apo bini mah. Kalau urang apo, kau balik kuat pada urang kuih. Urang badako, badaleh mano kuat pada urang kuih. Jadi, bini kalau lah banyak makan di rumah, lah lamo, tambah kuat, tambah kuat. Kalau mampu bini tu lah lebih baik ni. Kadang ado sisi lain, mah, ya. Takkan tahan, kamu hai, apa iya, mah, ya. Dengar-dengar, ya. Tambah, tambah, singgah-singgah, ado kami cakap-cakap tu. Ah, mari, eh. Salah, wajib salah sajo. Awak yang ado itu, salah, kan, bagian dia, awak dia, dia, lo. Lo cakap. Lah, mari, ya. Jadi, kama yang tadi, bos, asas, kuat, kito sudah orang bertakwa. Kalau niat kito untuak manyaru dewa, iyo ukuran manyinggung urang Tapi kalau niat kito manyaru arwah dan manyaru Rasulullah, bacanyo, "Allahumma shalli ala Sayyidina." Jadi, nan bid'ah tu ndak ado lewat tu. Manuju hari Nabi ado pundak, awak buek bangko, bapahalo awak buek. Eh, Nabi nak buek bangko, ndak badoso, satio-tio bid'ah tu kan haram ko, kan doso. Oke, ya itu bid'ah dah. Bid'ah nan beko, bid'ah nan isinyo ibadat. Rangkuman ibadah isi, tahlil, mandoakan urang maningga, basadakah, makan bersama. Nan dibuek tu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah salasai kaji nunggu. Di apo isi urang batakwa tadi? Maikuik suruah mantian. Kini khas sajo dompet. Partamo, tawaduak. Nan kaduo, qanaah. Nan katigo, warak. Nan kaampek, ya, yakin. Ndak sudah sampai ka mano, bukan? Ndak tahu sampai ka mano. Wak piliahlah. Ta, tawaduak. Ka, qanaah. Wa, warak. Ya, yakin. Bagian judul eh. Tawaduak artinyo randah hati. Indak qanaah aratinyo manarimo suko dengan keputusan Allah Subhanahu, indak mau bek jo manyasal. Warak aratinyo mamaliharo diri jan sampai terjerumus ka dalam kesalahan dan dosa. Yakin atau sempurna, yakin 100% bahwa semua nan ka dikarajoan dibaleh nanti di akhirat, dan yakin kapado keputusan la ilaha illallah. Nan ma awak piliah? Tawaduak, qanaah, warak, yakin. Yakin, tawaduak, warak. Apo? Qanaah. Kampek, eh, oi. Sado, eh, datang ka jauah, aduh. Kacil umur dia tadi dalam lamo-lamo ka, eh. Sisa masa lebihnya. Dia jangan lagi. Salah sapuluah pangicuah. Pangicuah tu di mana urang pangicuah, Pak? Urang pangicuah lah, tak tahu pangicuah. Jangan ada semua orang pangicuah. Nah, ya. Alhamdulillah, itu dah takah tu mana tu, udah betul-betul tu mana tu, batu talok itu, dia lah ngaji tadi. Betul-betul tu semua kontrak, menurut saya, kamu ada kontrak dia. Kami mangaji ko, mangaji Sultan Nurdin, ikhlas karano manyampaikan tugas Allah Subhanahu. Kami ditugaskan Tuhan manyampaikan kaji ka Ande. Walaupun guru manyuruah kami badakwah, tapi Allah Tuhan sabananyo. Adi ko tobahan dulu ciek. Kalau masalah tawaduak, ambo yakin 99% urang siko lah tawaduak. Ado nan sombong? Tando urang sombong ko ado batunjuakan ciek. Tando urang sombong ko sakik ati mancaliak ungku tibo. Ado nan sakik ati caliak ungku tibo tadi? Mancaliak ungku sultan tibo sakik ati awak? Mancaliak nagari tibo sakik ati awak? Mancaliak bupati tibo sakik ati awak? Ah, sakik awak. Kalau buah ni tawaduak sakik ati, iyo urang ati nan sombong, ati nan barasiah, buah ni Iyo jo Allah itu bersama kamu. Kalau Allah jo awak, talok sombong dek awak? Awak punyo harato? Awak punyo pangkek? Awak punyo hajat? Awak punyo kudaraik? Awak punyo iradaik? Awak punyo samiak? Awak punyo basir? Awak punyo kalam? Awak punyo tubuah? Awak punyo nyawa? Awak punyo sabayo? Sia punyo, eh? Tu namo sombong tu. Takana oleh murid. Nan mambuek awak pangang apo? Nan mambuek awak sakik ati apo? Ini dia. Wujuduka zambun kabirun, kato seorang ahli sufi. Wujuduka, wujuik engkau, ado engkau maraso barato, maraso bakudaraik, ado maraso ado, itulah problem utamo manyababkan awak sin date sombong date embong. Sombong. Lah maijo kaji lah tu kan dia. Sin date sombong date embong, sombong. Apo dek teh? Sajarah itu baijo, ah. Som date som, sin date som, apo? Kalau sin date sa, ado som. Som date som, embong date embong, som. Kalau sin date sa, baco dek. Kalau embong, embong, baco dek. Som date som, embong date embong, sombong. Kalau sin, sin date sa, ba date ba, saba je. Iyo lah, buat ajo di som deh. Ai, ini penyebabnya, ambo harapkan dengan adonyo diri ampek baleh dan laksanakan studi mulut, cinta di manari, sadi-sadi maka terangkatlah tema ini ke permukaan, maka terberantaslah orang yang tawadu ini, orang yang ndak tawadu itu akan jadi tawadu. Ah, baru wali, imam katik, niniak mamak, raso sanang dan berhasil lah nyo namonyo mambuek wirid. Tapi maaf dunsanak, ambo bisiakan di awak. Awak lah bawirid sakali sabulan, tapi nan sakik ati, tetap sakik ati. Nan indak bakasapoan, tetap indak bakasapoan, nan indak sumbayang, tetap indak sumbayang, nan indak puaso, tetap indak bapuaso, nan baca pilik pasadakan, tetap campi, pilik kajaiban. Ambo ado punyo rumus, Bebo. Tadi ambo tunjuak ado. Kalau awak ingin kayo, urang bansaik ko ingin kayo juo, kan? Awak bansaik ingin ndak awak kayo? Ambo tunjuak di limo limo awak. Kalau urang bansaik ingin kayo, sagalo urang mancari HP, tolong jan dicari HP, ko duit lagi, Wak. Kalau ingin awak manikmati kekayaan, ambo tunjuak caro. Urang bansaik ingin kayo, teori sapu sajo. Pabanyak sadakah. Ko pasti yo, kalau nyimpan pitih di bank, lah minggu. 1 juta bungo yo 1.000. Paling banyak tu 1%. Kalau awak nyimpan di Tuhan, sadakah 1.000 lah, kalau Tuhan. Banyak lah, 10.000. Kalau 1 juta, apo baleh? 10 juta. Jadi, pasti kayo kalau urang bansaik ko apo basadakah. Ini panyakik urang bansaik ko cekek. Ah, urang basadakah dulu, kayo. Ado ko kaki kayo, eh. Soekarno Hatta masuak dalam, eh. Kalua sakali lai. Gambar dia. Hijau. 40 sapo. Suara dia. Sakali lai. Ado punyo oto, punyo suami, punyo jawi, punyo kudo Bentley. Ado awak punyo tu lahia. Kini ndak ado rumah awak kok buek, kan ado. Ndak ado awak pitih. Lai basawah ka sangene. Lai baladang ka sangene. Lai barasaki. Ah, jan sombong nah. Ketahuilah, itu sabananyo. Jadilah tukang parkir. Itu awak hanyo disuruah dek Tuhan manjago. Pitaruah. Mari kiro kini, aneh-aneh. Pitaruah urang oto, iko urang tu punyo, iko sudah pacah, rem patah, bannyo malatui. Mari kiro urang punyo oto sayang ka awak ni. Ah, tu, kok pandang kok pitaruah tu, ha? Ado bazina dalam tu teriak. Ado malawan ka induak dalam tu teriak. Ado bacakak dalam tu teriak, inyo lai gilo. Ado mancilok, ado bagunjiang. Ah, kini lah gores-gores, ado lah, ado zina lah, ado mabuak babawa lah, ado malawan ka induak babawa, mandongkak laki, iyo sajo. Kayo lah gores-gores sajo. Abah, kiro-kiro nasib beko, Bapak Ibu, nasib kito, nanti tibo waktunyo Tuhan bagian. Ah, dek Tuhan pendek aja. Kalau nan indak manjago, ko tampek narako jahanam. Laqad zara'na jahannama katsiran minal jinni wal insi. Sungguh Aku padekkan narako jahanam kebanyakan dari insan manusia dan jin. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Mato mati ado, tapi indak pernah dikanai Allah Subhanahu. Mato kapalo ado, indak dicaliak apo yang dari Allah. Talingo lai, indak amuah mandanga kaji wirid ampek ba. Ingek sia, dak tibo pulang ka tibo, kanai dek lahum qulubun. Wa hum adhal. Ulaika kal an'am, kecek Tuhan. Mereka ini samo jo, kecek Tuhan, samo jo jin galeh ja, wa bawa we. Lahum qulubun. Inyo lai ati, jawi ado ati. Lai pernah jawi ka mano Tuhan? Lai pernah jawi ka lalah, eh? Nyo lai batalingo, cek Tuhan, tapi ndak pernah mandanga kaji. Pernah juo cako wirid? milik Allah. Ado punyo awak tingga tu? Kalau dikecek dek Tuhan, punyo den sado alah e, ado tingga punyo awak tu lai? Yo bana, Pak. Kalau punyo Allah sado alah e, lai picayo awak? Awak ko yo punyo Allah. Langik bumi yo punyo Allah. Tanah ko yo punyo Allah. Minyak basi ameh yo punyo Allah. Awak punyo Allah lo juo? Iyo, kalau yo punyo Allah, jangan coba-coba menyesal. Kecek Inyiak Kiambang, pernah ajo masuak di ceramah. Inna ruli sudah ndak bali, sudah ndak bilang babuku, di baladang baru, indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku, alah takadi sajak dahulu. Nah, kalau kahandak Tuhan, ndak ado mampepeh, ndak ado manyanyasa. Itulah ubek supayo awak jadi tawaduak. Ulang baliak, itulah rumus caro supayo awak tawaduak. Nah, tu baru mulai batakwa lah. Tapi kalau inyo batakwa tapi sombong, ndak tawaduak, kalua kaki takwa, ciek yang takwa. Ado kato urang, qanaah. Panjang stasiun di Piaman, talantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang. Apa tu, Jo? Anak awak kami. Ndak nampak ado yang pulang tiga buah. Ibo-ibo lah di sini kerja. Kawan ado ibo lembu, kalau sudah tak cinta, kalau sudah tak sayang, janganlah kau katakan pada semua. Oh, tantu tu deh, guys. Ayo, janganlah kau katakan pada semua orang. Oke, lalu maaf, bukan ambo manggantuang kaji, situasi dan kondisi harga sekarang kembali, Bapak Ibu, tapi kaji sungguh sempurna, pakailah tu. Jan sampai kito kecolongan. Kito sabagai anak nan di Koto Baru, bangga manjadi urang yang batakwa, bangga dengan wirid ampek baleh, dan sanang ati. Padahal wirid ampek baleh sakali sabulan lai sanang ati awak. Oi, lai sanang ati awak. Mudah-mudahan barakaik guru sampai Nabi Allah, salamaik awak di dunia ini, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antahlah baa nyo.